Ketheka sana mutheitheria wa Miru TV nkerigira ntukwe kuno itite na mbere boya kankwate bani kirendeto cia Miru TV muthenya titawa tirimbabu na tukiambiria ndeto cietu hakariba wondi akaringa nisi mbunge kechuka igamba ng'ombe iba kudeta ikuthukanga kwa barabara lakilazimika kuithondekera barabara baribongwa na njara araboite thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi kuthondekera barabarani kuma dispensary ya Kiang'ondu kumira lamine mandiki wetu wa ndeto ndagara weguna no tubanganirite ripoti Karina barana tomeri barabara ya kuma dispensary ya Kiang'ondu gitereta junction ya Korogendo Athara umira muroni wa Chenja ukiburanira muroni wa Kamikendo ukithironi wandi akaringani chuka igamba ng'ombe ibabu merete kwithondekera barabara ino bari bangwikira bakugikuthukanga yumite guntu kwa muthuri wetagwa Rugendo Athara ya kirukania kinya kwa muthuri wetagwa Gachani ya kirukania thie kwa muntu wetagwa Nachario nikende gwatithania ntura ya Kiang'ondu Kaugu na Kithironi thurunjira eno kioneki kiari muntu auma Kithironi ndakinga ikithira 5 ari lamini na makocha mamekarikire manene mone ati mwaka wa 2023 teria kila gita giachire guku mweri wa kanana giachire kiathondeka njira lakini gigukinya akamuburoka kageta gwachia njeu ni gwatwikire kila gita gikuthuka na giye karabo miaka iri antu ni bona unikire kuguru ngiria usemeria kuri kuru na kuguru kwa thaino guturagia cuma ira ngarimire ciringi ngiri araria webute riu ni onkuria atiri barabara ino kira turugurirwa yacite gutwikira Athara kana tutethia mundu tukenda kuthimu tukakinya para market ya Mutube neno ni shortcut ya kubira nginya ntu cibitari mundu akira muntu mukakira batwa no gwe nebu no akarasi ari na meburoni nundu atumba ukinya cibitari thaa iribo gaba kiuganjira eno kirema ya tigero muroni Kamikendo ari na gitari athokire mwaka wa 2023 nyagi gitigo bantu agakira no gwatikire mwingi njira eno ya ina mbeche ari nenkere mbeche inu no igwa ciathire His Excellency the Governor nitunganirwa kamungalo gagatigarite gache karikiriria makiria mogu MCA wetu Murithwa Gaturo ninkwigwa kithia kiraga ntu karingani athondekete njira ciathira riu nathie kuthondeka njira mitheru Murithi ngukwira tafadhali nitukuba meri ingi iri ino tenthiru na gitukwenda meri iri yathira riu tugachaugwa kumuchie gwitia marami yetu tugachaugwa ku obichini kukwira tubia tu twiraga no mbinu twira no gaga cianjira eno ya kuma kwa Rugendo Athara kuthinkinya kwa Nachario utwira ukugaga ciathire ku ino ikwirwa ni ntule ituritwe ku nigitumi turaukire omunthi twabuga tulikia gutulikania njira eno na tukarimeni within the constitution na tukarondi back nkinyagia 2027 yikinye ntukwira tukaroka thwe tariki 10 ya Agosti enu ya mbere wa 2027 tukaroka wega muno na umuntu agakua karamu kae genda kariba babakiwa kuthukanga kwa njira ni kwinyangite ogendi na ukamati no wa mbere tractor yachire ekwenja miaka ere na nusu methiru yachire athukira baba na tio tuli atori makithironi turaturaga tumemenyerete tuice ntukwire gacha kuruthwa ikaruthwa kinacha na nikenda barabara eno gwatithanwe tumbe yombe kurinki na ya market Mutube ndeba kiromba thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ko bathondekera njira eno kwagithiria ngendo na ukamati kambo njira cimbia cia barabara gwetu itikinyagira MCA kira turutirwa wira uyu ni kamuthomi ubangite tunikangire maguru guku gutubirite majani mwanka tuthire buru kana ni ate ukwenda ni twenda thaino mbia iria citigarite cia location kuri Karingani barabara ya Kithironi Kaugu tunenkerwe mwaramu tutikwenda tukera kwa 2027 ati no ni twike barabara ya siasa ino tigatwike ya kuringa siasa kairi ni twikirwe mwaramu nikenda barabara ino yomba kubetukirika tuko ndaringire nthi bare ndeciria na ate tukurutha tutire bagogoti na nikenda gutwika tiragita ekuruthwa twala test yumire bare iguru test na nikenda che tuthikire mutaro uyu ya thiire gutest ukinya bare ya twatire rani na kinathie yathiire ile yathiire stima na manji tutamiona machuka kama ng'ombe ngiripotera Meru TV rieto kambeta ndagara waiguna Kibaya sana ndagara waiguna na tutana mbere na nteto cietu Alhaji Mwendia urani mutongoria wa kiama kia Abbas na wite ati Mugambi Manyara na menerete kiama kia Abbas na kinyate araba wite ati na utongoria kia meneki na kinyati mumemba wa kiama nkulukia Alhaji na wite ati baeta na mbere kwa tambaru utongoria Rais William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki
Mandiko to Jeff Gituma no banganete ripoti. Na tukiwa NEC tukasema kwanza katika NEC tuliamua 100%, na niseme hapa kusiwe na tashwishi. Aliyekuwa Secretary General, the suspended Secretary General of the Development Empowerment Party, tumempeleka nyumbani. And the acting Secretary General as we talk is DMK Kigora. Hapa tuko na kijana ambaye tumetegua kule juu kama mwenyekiti the National Youth Chairperson wa chama cha BAS. Tunapozungumza kukata mambo mengi kwa kifupi, Alhaji Mwendia ndiye Director of Elections in the BAS Party in Kenya. Na nimesema kama Director of Elections in Kenya, Mugambi Manyara, tafuta chama kingine, kwa maana barua ya kuania kiti sikupatii as long as I'm the Director of Elections. Na Kivuti kule tumempeleka kule juu akawe party leader. Kiraito tumesema awe secretary, awe patron, na Toncho tukamfanya chairman wa chama. Hiyo mambo tumefunga hiyo chapter, na tumesema anybody who feels like you want to contend with the BAS in courts, we are going to match you shilling for shilling, word for word, insult for insult, and you know none of us is master of gunism. Na tumesema hakuna kura kama BAS, hakuna kura yenye inapigwa 2025. Na ikiwa tutapatana na Rais Ruto na Kindiki na maendeleo yale tunaona Meru, sisi kama BAS tumeamua until further notice, if it will be necessary, we are 2 term. We are not minching our ones. Tumesema we are 2 term. Wewe ukitaka kwenda 1 term wewe fanya nini? Enda. Lakini sisi tumesema nini? 2 term. Wewe 1 term shauri yako. Tumekubaliana na tumesema Meru haitashurutishwa kupoteza miaka ingine miwili baada ya kupoteza ile miaka miwili tumepoteza wakati yule mama. Tutanambere na ndeto sieto hakuru banjuri ncheke kumadangadha isio mbunge kia Tigenya Isibek nenkanilite mokana kiri antu barabedrete bakeita mite muidhune yo nandora hakuru baibe ya nite ntuku mwanja bachumire kezatu bigwite babe kira kidrine wandikiweta wanteto Adams Muturia wathirinja no inasio Kuro banjuri ncheke kumatangatha gicigo mbunge ketiganisti bachumirite na kumba kwithia bakenenkania mukano mnene kiria karibara bethirite bakinyange muitho na ndora muithora bawite yuthirite na ndi ugite manku na nkinya kwitho makara antu babagite na mbere kumba kwithira bakinyangirera akuruba baichite bakethira bakiukiria antu baitaria ririto itwerwe mitini mbieti 2005 na tukumianda na ndi kwina inyangia beye kwinyangia na toba nduko kiumia kimwe tukabarana ndeu bagaituria tutibarana nuntu eba kwenyangia metera ira twandire yonde bakwithia na inge kweba baututa imara mari bitu kainga na byo twenjurie ncheke na thirikari itugwatie na ndeuga nde chairman kumerua riri ukaithia kwe mwana au menya atemete mutena ndora ukana baithetie makara ba muntia mongi na ndora aithia no egarie aithia no athangatha aithia no asaindi athite na ndeuga ngikomanda na sheria cia njuri kumerua riri juma ekinya tukomane abo muito karigo mbere njuri etayo getagarie riri kwethia na ndora na nyumbe njuri ri agua utenjuri ba uruma akurubana ndi barombete otethe kuma kirithika nene bakwa kwene nyantu baithirite bagite wikira makuyu ndra ondene muro thangatha onto nande butumite makuyu yo ayo mpokwithira ekite na mbere kwithira kithira kuromba anene itu bawatanira njuri encheke kurinda waigo kima igaeta wikira wa me urone yetu ya thangatha na majira
Loye tota ngwe thirikari ye itondo ikaenyangwa chama kicho kaura chia karirenge tore ana. Nare ndawe wekirwa mbori na ng'ambe na iweta kunywa ne kai weta eneu ekarita na imwe ikekuya na kinya korobarito akanywa rero kinya wema akathukanga makara erua rere ndaeta kwa chibu kanya na chibu na askari baba ikambea kambecho ntaira ibati polisi ngongwaka na kunate ndaeta utiga ripoti ora katikana na makara ajerete ayonjereje ao twarwa nwe na njori ikarwa nwe kumao na thirikari kurubanguru kibethirite bakinenkania mukano ntuku mugwanja kiranto wakurekani beire sola chekithima kimakaro intereu gatuna sola cia rorwa rwa ntoro twakundetwe sola cietere nande nenkoromba mbere njuma kinya tugeta kulani oethe mwana antomorome kana mware kana ai mwekoro kana antomorome ne baturetangesha. Report ya Miro TV kumatiani Pechanta Msimuturia wa Thirinja. Ibaya sana Adams. Na thirikari ya kaunti ya Meru nigunikite na nkulukia milioni 56 na buni kumania na ngwataniro ya gavana wa kaunti ya Meru Reverend Mutuma Ntoithingia. Mwandiki wetu wa Nteto MC Mutonga na utariri ya Nkiloki. Rehabilitation kana nyumba iria umba kwithirwa gikua baria bombite kwithirwa bakinyirika muno nuntu bwa urebi bwa mithemba mianya nikenda bakomba kwa antu babega kaire ni umbite kwithirwa nandi ikiongerwa mung'anaji wa mbeca ni thirikari nene nkuluki ya milioni 56 nikenda ikomba kujura na kubua aria gukwirikana nyume meri 8 ikethirwa ikuthiriria ngugi na ndi waziri wa gima wa mwiri challenge ira twithirito twinio Meru muno ni untu bogi ntugitwa substance abuse kana gutumira ndawa cha kulevya ukejo kethira antu bara bagutumira ndawa cha kulevya in excess iba kwithirwa mito yawe kethwa ina challenges antu aja nio bakeja bagekwa cibitari aja bakano kwaja bagatritwa ishibitari je Meru County Government na bakethirwa bakiana nja chietu iba kwithirwa bakiora tukitanda shibitari je ishibitari na itanda 33 na antu bara bakeja aja bakombe ikwithwa bakiono daktari bara bamitwe ukejo kethira ndi psychiatrist na bara bangi tugwita clinical psychologist bara bakuja bakabathiria counseling iba kuja aja bagakarabo mwanka mtu rehab je akethirwa agitonyaja akiuma nembiriti kwithirwa enogima bwa mutojo awe mwanka kwithwe mental health challenges ira tuna Meru County twithirwa at least tukunyiya numbers yu na kugwerwa muno ikwithirwa turiongeri thirikari ya national na through the partnership national government na county government tukomba gutetheka na ikio our governor Governor Isaac Mutuma Ntoithingia partnership iria ako aimberetie na tutongeretie no tongere bwawe ni kuleta matunda na matunda za motumbite kuona na arua iza gutetherio ku complete project izi rehabilitation center project ye amberetwe county government ne tumira muganazwa 34 million lakini itomba kuthira na even in the current budget turamitengerete 10 million ire tingi still thiria the scope project ize ikenda yumba kutetheria kana gutumira imo Meru lakini through utongeria bwa governor Isaac Mutuma na goodwill national government na aro tuizetea kwira mu Meru tukuona muganazo wa 56 million ire gatetheria nande ku complete na ara gutigere kumira na aja flow electrical works kuongera kuthireria enya bioro na mantu za maingi za kuensure project ya ekwambe tukwena arwe tukugwirwa muno no ntubwa ngwataniro enene iratuonete kumania na governor wetu Mutuma Ntoithingia na rais wa Republic ya Kenya
William Samoei Ruto turi aja nontu bwa kurikiria murandi jojo kana rehabilitation center Mumeru waigua rehabilitation center kamaka ostokania rehabilitation center imucie jwa gutethia antu bara bare meri imantu neja miturire bagatonya chovine bagatonya mantu neja ja drugs. Marietu Ambita wa Mwenda Maitima. I'm the immediate neighbor of this institution. Unika njukie kanya gaka kubuchokeria nkatho winthe both the county government and the national government nontu bwa kuona ibwega twithire twina facility jeje aja. Bwana Maitima ni ocokia nkatho cia mwanya ni kugwirwa nani kandarikia kwithirwa nkiona Mbita MC Mwitonga nkiripotera Meru TV Kenya. Tutana mbere na nteta cietu na bwa Kariba Kaongo wondi ya Mwanga the sentimenti nibamenerete bunene ngavana Meru Reverend Mutumanto Ithingia na MC Njoki Mugambi nantubwa kutianiria barabara nteriu ntubutekenetia Kariba ngolekini bawete interview bya munda bitikinya dokone na kinya antu nibethirite baita utorobo barabara ene waniki wetu wanteto Jeffo Gituma no nasio na bwa Kariba Kaongo ireri wandine ya Mwanganthia kiri gicigo mbunge ga Central Imenti ni baumirite na kumeneria gavana wa Meru bunene Reverend Mutumanto Ithingia na kinya MCA wao Njoki Mugambi na bo ni nyuma ya ntuko ya Jumapili ngare ya muthinjiri kwithira kigwa mutarone ikiririkano barabara ya kuma Gitone gwita Mitungu ni thirite ina mitaro minene bunene. Njoki imbi utumo tuthangikia mianke mingi na ndigucokeria kairi aja kairi na kairi imbi utumo tuthangikia mianke mingi na ato akuringirite kura tukuthithia maandamano Njoki ugora uga atiri baba are arebi irango kuria atiri Njoki tango gutonya muno rianda arokete kuringa turi kura ri ndari murebi ntoithingia ugo kuthinga muno nontu bwa mbere wangangane na kawira etwira itu munyonye kawira etwira mimi ni mama ni nyonye ugo na agwari ugutonya wathinka yetwire kugwana no na mantu jaku ugo ndi kwira atiri ntoithinkia ukira buru utige kumama mwekuru wenyuma ki ugwe na inyothithia ate mwekuru wa utirimura keke guru inyana beto batetera sukuru na ne beta ire injire gwita sukuru na kanisa kwitio ngi gwita market na njira cia thoko we na mongi ugeta Mitungu ugeta Pamuthare ni ithoko tugetirana antu beto babikibiki bekwira wa antu kwingi twitete nthaka ijire cigwite wa na bagaitio aria ntije ni tukathithia ata ni ara kinya Kariba babatariritie mathina nkabo bethirite bagikurukira nontu bokuthukanga ko barabara bajere nyamunda jwa ko ijwathirire nontu bwa muguo na njira nethirire tutiona gwitira uni gwakwa ni waunja nkike karima irio byakwa nkigitabura nkithithia ngikurukio ndareterwa na ngari nonga tukireterwa ngari nonga tujukie twenje tutwithikire barabara twingwa kenda tuona ukurukiri byakuria indi thaa ici nukona atu ngari gaiko kwa mitarone ici batu gukaura batu ya pastors tutona nyashirika bakuja kanisene nontu bakwithira barabara ne thukire ina ikithakene turi buru nani bakenya nani ntikumiri mbia bakejo twira igitara 2027 nonto twithinene aja muguru yojo riaja bamwe bariuga ngare nijere igwetea bwagaitia kwa buria gwikaragite gwitio igwi kwa ithatu bonda tuti utara bamwe basure twenya maguru sibitari kwa uno kue sibitari njera yeje nare kariojo dera barabara ye kariojo wa sibitari kwa uretere mire ugatoko thithia wathiria uciano bwa antu baigane na bakaongo kabaketairana na ngari Kaongo ero disenta nje nyangari ka ikagitabure nyangari iretete ndagweritairwa ngari yantairwa ndagwa njireni
tutiona gutonyera kingi kuma kiria Karibaba kiria utongeria bo thirikari ya kaunti ya Meru. Lakini kethira antu bakenderea gukua tutathura antu kenda twenderea gukua tutathura antu kenda twenderea atumiria bagoja kirinyene tutathura antu kenda antu babonda bathira iraja ana betu tutayari benderea kuthira nuturo bitu gatura na itukuringa kura mianka yonthe na ndeni ndiuga atiri ukeja kwithira buteja gututhithiria tugacemene nabu na buri matwa kurigaria barabara ejini kukeja kura pato tutona gwitira bwe bokenda bwe 12 Karibaba ne banywete na kamwe bakethira bakeberia utongerie ne MCA Njoki Mugambi na kinya gavana Mutumanto Ethinkia ukeja kwithira kiriro kiao gitiona machokio atokwira atire Njoki ukeja kwithira ugote tuthithiria kiguru ki bwena gavana munene Wena gavana Mutumanto Ethinkia kura cietu 2027 tuteboa nagwe Ntaithinkia ni untu nagwe utikwenda ikumenya kaongo ibao kaongo ikamunenkere na ikamutunya kungenta muno kinya ugo taenda hata uko kwa hatari kwenda kwa sababu hii kaongo hapa unaweka kando kabisa. Ntaithinkia na MCA bonde wete kubarura au tutena bata boburu Njoki nanga bana kwatuka barabara batemithithia nyuma tuko itigarite patu 2027 abageta yeute siri ukweli abageta nkiripotera Meru TV Mbita Jeff Wagitumam na riboti ya Jeff Gituma ni etukira katanta kirinte tosieto muthenya yerware hithira wina kaitaka kea oni Mbita Watiri Mbabu ngwataniro ya andiki ba nteto Meru neo Meru Press Club nĩguo kũgwata ũgeni kĩrĩrĩro rwa gũtambia mantu jakoni ũgima bwa mathũganya nĩo mental health. We are having the Meru Press Club anti-SGBV and mental health awareness run to raise awareness on this